Basenazaretha. Nasekuseni ndiyabulisa ndithi molo. Usalinde ukungena ngaphakathi ngale cawa. Ndimile kule ndawo. Egameni leNkosi Yesu waseNazaretha. Akukho nanye into endiyihambele ebantwini ngaphandle kokuvakalisa ngoYesu ohlangula impilo yomntu. Nasekuseni vakalisa ngenceba sezulwini indlela ihambo ebheke enkosini. Athi ungabhala uNkulunkulu ezwini lakhe athi ndim indlela ndim ubomi ndim inyaniso akukho.